Bom dia. Bom dia, señór Prezidente. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Ha'u lori de'it ita-nia apá, ministru, mai ko'alia ho imi, haree apá ne'e didi'ak, bele xateia, polítiku, imi-nia perguntas balun. Obrigadu. Até logo. Até logo. Sin, Exelénsia, bele esplika. Bom dia, ohin iha oportunidade mai hasoru malu ho ita-nia Xefe do Estadu, Señór Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, atu relata mós kona-ba atividades ne'ebé ke hala'o iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, i mós atu rona husi diretrizes ne'ebé ke hato'o husi ita-nia Xefe de Estadu, liuliu kona-ba matéria, substánsia ne'ebé ligadu liu ba kooperasoens internasionais, asuntus ne'ebé ke sai hanesan konflitus globál ne'ebé ke agora mundu hasoru, i mós atu ko'alia mós kona-ba preparativus ita-nia nasaun atu bele simu bainaka sira, embaixadores sira foun, no mós fatin ba sira ne'ebé ke atu mai, hanesan Angola, hanesan mós Inglaterra, Singapura, haree fatin ba sira, i depois haree mós ita-nia pozisaun Timor-Leste nian ba kolokasaun embaixadores ba mós rai-li'ur. Mas asuntu prinsipál maka Prezidente da Repúblika ho ami hamutuk haree, reflete kona-ba situasaun globál, polítika globál liuliu statement ka deklarasaun Timor-Leste nian ba polítika globál, asuntu sira hanesan Mar do Sul da China, hanesan be kestaun sira be Myanmar nian, kestaun sira Ukránia, ne'ebé Timor-Leste, ita-nia polítika Estadu sei lian ida de'it, bazeia ba statement ka deklarasaun polítika ne'ebé governu sei hato'o ba iha Konsellu dos Ministrus. Ida-ne'e mós Prezidente, no ita-nia Xefe de Estadu, ne'ebé ke iha mós fundamentu prinsipál ba polítika esterna nian, atu bele apoiu nafatin ba kestoens internasionais sira-ne'e. Ida-ne'e maka asuntu ne'ebé ke ohin ami ko'alia ho Prezidente. I nune'e mós diskute uitoan kona-ba planu Prezidente nia viajen ne'ebé ke sei hala'o ba Maputo, Mosambike, depois liu ba Angola, Luanda. Ida-ne'e koordenasaun saida maka atu bá iha ne'ebá, enkontru sira ne'ebé ke sei akontese iha ne'ebá, mais ou menus situasaun ne'ebé ke ohin iha debate ho Prezidente da Repúblika, maka kestoens sira be ohin ha'u informa ona ba ita-boot sira. Obrigadu barak. Señór, liga ba iha embaixadór sira ne'ebé atu mai. Señór Prezidente Repúblika mós husu ba governu atu kria bairru diplomata iha Timor-Leste. Oinsá ho? Ha'u hanoin pergunta di'ak, agora ita haree kona-ba ita-nia situasaun infraestruturas iha rai-laran ne'e, kondisoens uma ohin. Pergunta ne'ebé ke ita dehan ne'e mós, Prezidente relasiona uitoan kona-ba edifísiu ida ne'ebé ke pátiu harii hela iha ne'ebá ne'e, karik posibilidades ne'e ba futuru governu bele aluga ka ou hola uma ne'e, depois futuramente bele sai hanesan rezidénsia ba misoens estranjeiras, embaixada sira-ne'e, depois mós sira sei iha rendimentu ne'ebé ke tama mai gradualmente, entaun no fim, ita sei bele rekupera ne'e. Parte seluk ita hasoru difikuldades kona-ba rai ne'e. Ida-ne'e koordenasaun ida ne'ebé ke ho limitasoens, ho dezafius hotu ita buka atu bele fó fatin di'ak, tanba prezensa diplomatas ka reprezentantes misoens sira be diplomátikas ne'e importante ba ita atu bele fortalese hamutuk ita-nia kooperasaun bilaterál. Obrigadu barak. Kona-ba oinsá ho prosesu de atu lori joven ida husi mate Portugal mete. Iha prosesu preparasaun ne'e ami sei haree hela koordenasaun ho be ita-nia embaixada ne'ebá. No entantu, atu esplika de'it katak depois de akontesimentu ne'ebé ke mosu iha dia 2 madrugada ne'e, ne'e juñu ne'e, iha ne'ebá dala ruma iha ne'e ema hanoin katak MNEK nonook hela. Mas, pelo contrário, ami halo koordenasaun diretamente kedan ho embaixadora señora Isabel Guterres, embaixadora Timor-Leste nian ba CPLP, señora Laura Abrantes, até mesmu embaixadora anteriór, señora Marina Alkatiri hotu, ami halo reuniaun, ami ne'e halo reuniaun, atu bele halo nu'usá tulun ita-nia joven sira-ne'e. Depois mós sira na'in-tolu nu'udar inan hotu ne'e, a ver se situasaun sira bele saida. Entaun, ita-nia embaixadora to'o kedan iha Fátima, iha Leiria, iha ne'ebá, iha Konsellu de Ourém ne'e, Distritu Santarém ne'ebá, atu bele ko'alia ho Polísia Judisiária ne'ebé hanesan ema akompaña jornál sira-ne'e, buat hotu la'o hanesan ne'e di'ak hotu. Depois kestaun ne'e iha hela prosesu judisiáriu ne'e, depois husu embaixada atu, sira fatin embaixada atu hein de'it, bainhira kuandu iha rezultadu finál ruma, sira sei informa ba ida-ne'e. Ne'ebé, ita mós keta haluha katak imi jornalista sira hatene hela ona, foin daudaun Ministra Justisa portugeza nian mai hela iha ne'e, ne'ebé iha esplikasaun klaru loos. La'ós tanba situasaun ne'e mak sira muda lei, mas ne'ebé lei ne'e hanesan sira debate nanis tiha ona katak bele kontrola ba imigrante sira-ne'e buat hotu. Ne'e, ho ne'e situasaun hanesan ne'e. Ita espera katak koordenasaun di'ak, ita-nia matebian ne'e bele to'o mai ami, ha'u hato'o ba iha Konsellu Ministrus, mas iha viajen iha liur hela, transmite mai para señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, levanta iha ne'ebá. Bele halo nu'usá mós nu'udar sidadaun timoroan, governu tau matan tanba ne'e, despeza sira mai ne'e, ita-nia governu maka tau. Karik ida-ne'e. CNEC mós simu ona informasaun ruma liga ho prosesu ba iha kazu de Portugal nian ne'e, to'o ohin ne'e? Ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e, ba Portugal ne'e ita la'ós dehan kazu, ita-nia kooperasaun ne'e la'o di'ak, asuntu sira ne'ebé ke agora ba ne'e, presizamente ita-nia definisaun polítika nasionál ne'e atu halo nu'usá mak ita-nia traballadór sira sai ba ne'e. Tenke iha screening ida ka tenke iha check duni katak ita uluk iha tempu uluk liu ne'e, atu tempu atu sai ba liur ne'e, ema dehan sei halo avaliasaun katak instituisaun be, ema dehan be criminal record ka ema haree hotu, bele ka lae. Entaun sai ba, no entantu, ita halo kooperasaun di'ak ho governu portugés nafatin atu bele sai ida-ne'e. I la'ós Portugal de'it, Inglaterra mós ita hasoru situasaun ne'ebé ke difisil, imi sei rona katak ne'e ita-nia traballadores 500 sei fila gradualmente. Ne'ebé ita-nia embaixadór mós servisu, embaixadór João Paulo Rangel, ho Home Affairs iha Inglaterra hasoru malu tiha ona. Talvez iha 7 de julho, karik sira sei deporta traballadores imigrantes 500, Ázia hotu, Áfrika hotu, ne'ebé sei mai, inklui ita-nian Timor 50. Ne'ebé prosesu ne'e la'o. Tanba ida-ne'e maka visa ka buat hotu saida sira ne'ebá mós sira tau ona regra ne'ebé ke saida liu ba kontrolu ba traballadores imigrantes, ne'e ka? Obrigadu barak.